Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine dans l'émission L'artiste de la semaine. Oui, cette semaine sur Kanal Austral, nou na le plaisir de recevoir un jeune artiste, hein. Nou la vi ali kèlkefoi dan dé klip shé nou. É li lé la avèk nou, li apèl Tibass. Koman i lé, Tibass ? Lé bien, trankil. Tibass, T, pli loin, T, voilà. Bass. Voilà, T majuscule, tiré, BA2S. BA2S. Alor, bass koi, an référans a ma gitar bass ki lé lot koté, non ? Bin, bass parske, kom té pti, banna té apèl amoin Ti Bastien, Bastien, voilà. Ah, donk an référans a out prénon. Voilà, Sébastien. Dakor, Sébastien, donk Tibass. Voilà. Ah, lé gayar. É Tibass, ou shant dopi pa mal de tan, non ? Bin, ma komans shanté dopi laz 10 an. Oui. Avèk la fami, la fami néna in group maloya, tousa, donk, Ou la komans dan maloya, ou alor ? Voilà, ouais, ma komans dan maloya. Dakor. É donk, ou té bèrsé pandan dé zané konmsa dan le maloya. Voilà, la parti la kontinié. Voilà. É la, zordi, di amoin, ou fé pa forséman ke du maloya mintnan ? Non, non, mi éséy varié, mé du moman linspi i amenn amoin, donk, voilà, mi fonksionn konmsa. On peut dire que votre musique, c'est quoi ? C'est une musique urbaine, c'est une musique maloya un peu électrique, ou bien sinon séga maloya, ou quel type de, koman ou karaktériz out mizik ? Kèl koulèr ou donn ali ? Voilà, la koulèr, mi koné pa, hein, parske moin, i dépan le son, i dépan l'instru, i pé arivé, mi fé in trap é ke néna in djembé i inspir amoin dedan. Ah, eskiz amoin in ti kou, eskiz amoin in ti kou. Moin néna in sèrtin az, mé la, bann demoun i rogard anou, i koné pa kosa i vé dir in trap, la. Sé koi in trap ? Bin, le trap, i vien du rap, déza, de baz. É bin voilà, le trap, an se moman, i kartonn o nivo la zénès, hein. Ouais, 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 ouais. Osi, é sé sèt janr de mizik in ti pé éléktrik ou éléktronik, plis, mi diré. Voilà, voilà, plis éléktronik, plis éléktronik, ouais, ouais, ouais. É donk, ou itiliz dé mizik konmsa, sétadir k'ou na in beatmaker, hein, ki fabrik in pé out mizik osi. Bin, moin, mi lé otèr, konpozitèr. Ouais, ouais. Sé moin ki fé mon bann son. Sé ou ki fé out bann son dirèkteman, konmsa, hein. Ou na in kamarad osi lot koté. Osi, mé na osi in kolaborasion avèk DJ Doro. Dakor, ok. Ke nou va oir ali talèr lorsk nou va alé zoué in ti pé, hein. Voilà, la sra pa in mix éléktronik, mé in mix plito avèk dé vré instriman, voilà, le live, partou isi, in vré live, hein. Voilà. É ou la u déza lokazion de zoué vréman dé morso an live ? Oui, oui, dan dé soiré konmsa, ou sinon, mèm dé sèn ke ma été invité osi, la fine arivé. Mé vréman ke moin, mon sèn amoin, néna du live la pankor, mé lé pa di ke nora pa. Ouais, ouais. É kan mi antann aou shanté in ti pé avan lémision la komansé talèr la, oui, navé linprésion de kroir ke ou té dan, fé in fonnkèr, in ti poézi mizikal, ouais, in ti poézi sur du maloya, mé du maloya in ti pé plis éléktrik, é tousa. Ou la revizit in ti pé not mizik anou, non ? Bin voilà, kom mi di aou, sé linspirasion, hein. Kom mi di, kom linspirasion la antrèn amoin, bin ma parti su la mélodi avan. É apré, voilà, kom ou di, ma revizité, ma ramenn in pé, in ti pé isi, in ti pé laba. I fo absoliman in mélodi pou pouvoir ékrir dési, oubien sinon ou pé ékrir épi la mélodi i viendra apré ? Bin non, mi ékri osi san la mélodi. Ou ékri osi san la mélodi, hein, sé pa kom bann politisien i di konmsa, nou va fé in pon, la rivièr viendra apré, la, non. Non, non, lé pa konmsa. Lé pa ditou konmsa. É voilà. É zénéralman, dan la vi de tou lé zour, konmsa, kosa i inspir aou plis, ki fé k'ou ékri plis ou plis sur tèl ou tèl morso konmsa ? Bin, amoin, sé, mi inspir amoin le vécu de la vi, hein. Sak mi voi otour de moin, koman, bin, si la néna in trik la blès amoin, si néna in trik la mèt amoin dan la zoi, bin, mi va alé su sèt baz. Ouais, é zénéralman, ou pran du tan pou ékrir oubien sa va vit, sa, zénéralman ? Bin, apré, i dépan la shanson, i dépan si sé in trik ki toush amoin, bin, mi va pran du tan parske, bin, voilà, linspirasion, mi vé ke lé vréman, i vien tousèl o fon de mon kèr. É si vréman i di amoin ékri in son konmsa, bin voilà. Lé mo lé inportan pou ou, i fo ke shak mo lé inportan dan le tèks. Voilà. Le mo lé réfléshi, lé kalkilé, hein, lé mi a la bone plas é non pa a in ot plas, la fèy de dèrièr, non, hein, konm koi, toi, la fèy pa dèrièr, li lé dovan, le mo la. É ou fé atansion a tout sé mo la. Oui, voilà, voilà. Ouais, ouais, hein. Donk, sak i vé dir ke i fo k'ou na in biografi ou in bibliografi de mo, inprésionan, hein. Èske le kréol i pèrmé d'avoir tout sé mo la ? Ah oui, le kréol, fransman, lé varié, lé pli sinp pou moin ékri ali an kréol. Parske nou rapèl k'ou shant an kréol, hein, konplètman kréol, hein. Fransé osi, oui. Fransé osi, in pé, hein. Mi na in EP i doi sortir la an fin d'ané. In ti EP, sétadir in sink tit. Sink tit, voilà. É ousa, nora dé son an fransé ke ma ékri, konm étan an métropol. Dakor, dakor. Donk, ou la komans in ti pé an métropol laba, apré ou la revni isi, é la lang kréol té mank in ti pé. Donk, mintnan, ou lé plis a fon dan la lang lokal, dan out lang. Voilà, kan i di la, i fo revien a la sours pou retrouv sa, mé sé a la sours ke la revni. Késtion in ti pé bèt pétèt, mé ou lé plis alèz, koi, an kréol ou an fransé, ou lé dé parèy ? An kréol, an kréol. An kréol, plis alèz. Oui, mé plis alèz an kréol. Ouais, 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 ouais. É zénéralman, kan ou shant dovan lé jan konmsa la, sé koi latitid dé jan kan ou lé dovan zot ? I ékout konm in prièr ou prèsk in fonnkèr ou in poèm, oubien sinon sé plis mizikal oubien plis pou dansé ? Ou katégoriz, ou mèt dan kèl katégori la ? La katégori pou ékouté ou la katégori pou shanté ? Pou ékouté. Pou ékouté plito. Oui, voilà. Ouais, ouais. Pou mi, sak mi èm bien, sé kan mi voi larm i roul dan zié, mi voi ke la pèrsone an fas la vi, la santi ali dan ma shanson. Ouais, ouais. Voilà, sé sa ke mi shèrsh dan... É néna dé pèrsone, dé témoignaz konmsa, dé jan la fine dir konmsa, li la rekoni ali dan tèl shanson. Ah oui, bokou, bokou. Bokou de foi. Bin, déza, pou lans amoin, sé osi, sé lantouraz ke la di amoin, vas-y, lans, out bann shanson i toush, bann trik konmsa. Du kou, bin, voilà, ma désidé, ma lansé. É ou la shoizi in tèm bien partikilié pou shanté, oubien lamour, la sosiolozi, la sosiabilité dé jan vizavi dé zot, la politik, ou na in tèm bien prési. Bin, sé in ti pé loin pétèt. Bin, apré, voilà, ma poin tèm, hein, fransman, é... Lamour i revien souvan ? Lamour, ma poin. Non, dan lé morso, la poin la shanson lamour. Okin shanson d'amour. Non, shanson. Pa d'amour. Apré, i dépan sé koi lamour. Kèl amour ? Ou parl plito de kiltir. Voilà, bin, konm mon son asé, sé o nivo, voilà, in pé konm ou la di, la politik, tousa. Ouais. É apré, Tue le temps, sé lésklavaj. Dakor. É Koméla, sé plis in istoir. Ou san in ti pé shantèr angazé ? Bin, mi, sirtou, mi vé osi aport sa osi, parske sé in trik osi, si nou, nou lash, bin, ouais, i riskab pèrd. Dakor, alor. Voilà. Ok, alor. Ok. É sak nou va fèr, sé ke néna in gitar bas laba, ma pran la gitar bas isi, laba. Néna in ti Aaron, la, té lé kashèt dèrièr la bas, sé Christophe Huet ki lé avèk nou osi, hein, Christophe Huet. Donk, li fé in ti pé. Mé la, sé konplètman inprovizé, la, le morso ke nou sa fé. Dakor. I paré ke sé in tou nouvo morso. Ah oui, oui. É pi apré, Dalon, DJ koman, non ? Doro. Noro. Li va pran le piano de lot koté, hein, é pi in ti morso ki lé plito dan in ti reggae, pétèt, non ? Bin, de baz, sété, bin, voilà, déza, la komans san instru, mé sé in reggae trap. In reggae trap, voilà, sé, ma mélanz lé dé. In reggae éléktrik. Voilà, reggae éléktrik, voilà, hein. Konm, Dakor. É le morso, li intitil koman ? Le morso i apèl Malaise. Malaise ? Oui. Oh, ouais, ouais. Ékout, nou fé se morso-la tout de suite. É pi apré, lé jan i ékout bien se morso-la, lé konplètman an kréol, hein. Ah oui, oui. Hein, in janr vré de fonnkèr, hein, konm i di, konm in poézi kréol. É apré, nou diskit in ti pé su se malaise-la, lé bon ? Dakor. Lé parti ? Alé, lé parti. Rienk in sèl vérité. Yes, I. J-Boss. Ooh, yeah, dans. Mara la ou dan mon pansé. Nou té suiv le mèm dans. Ke dan se délir nou lé éré, k'avèk nou suiv le mèm la pa mon min, ou tout san vi li sora koté moin. Ma li fé mal amoin, fé mal amoin don. Alé di banna, lo zour mi sava tenir pa mon min, ou tout san vi li sora koté moin. Ou lé li, lé li, lé da la la la. Ou lé a, lé li, lé da, ou lé a, lé li, lé da. Ében, nou lé la, toujour dan lémision L'artiste de la semaine avèk T-Bass, in, T-Bass, é se morso Malaise la, in, dedan, ou ésplik koi, ou vé parl de koi, ou vé fé resantir koi ? Déja, bin, mon malèz amoin, déja. É osi, ma voulu varié in ti pé pou ke lé jan i retrouv azot dedan osi. Mé sirtou, sé sèt la suiv T-Bass dopi le débi. Mi dira pa su la télé, konmsa, ba, sé in istoir ke mi vé ke sèt vréman i vé suiv listoir ke mi aport, bin, i sava dopi le débi. Le son i apèl Pardonn amoin. É sé in son ke ma fé pou mon ti garson. É bin, Malaise, sé la suit de sèt shanson-la. Dakor. Donk, dan lé shanson ou na, konm bann film koméla, sézon 1, sézon 2, voilà, in. Voilà. Pli de moun va suiv, mé pli va konèt listoir, voilà, listoir ke mi aport. Oubli pa ke isi, na ke dé sézon. Apré, i fo rokomansé. Non, mé voilà, nou va inprovizé, nou va azout dot sézon. Ouais, ouais, ouais. Alor, dan tousa, T-Bass, dan lavenir, la prosh ou pétèt semi-lointèn, in, sé koi out bann pansé fitir la, out bann avenir dan la mizik la ? Bin, déja, dan la mizik, sé, bin, déja mont mon ékip amoin, vi ke mi lé beatmaker é mi produi amoin, moin mèm. É voilà, sé de, ke mon bann mésaz i ariv ziska o piblik é ke demoun i èm, si zot i èm, mi kontinié, é sa lé konmsa, in. Ouais, ouais. Sé le piblik ke va kréé amoin, an fèt, in. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Pa d'album ankor ? Pa d'album ankor, non. Un projet d'un EP en fin d'année, paraît-il. En fin d'année, oui, oui. Moin la antann sa dan lé bout de kouloir la. Oui, oui. Avec essentiellement de la musique créole ou bien mélangé de la créole et français ? Non, mélangé, mélangé. Ouais, ouais. Et toujours dans le même registre, c'est-à-dire un genre de maloya trap ou séga trap ou reggae trap. Ouais, voilà, ouais. Pas que séga trap, non, hein, talèr la, parske nou na dé zami osi la, Roger, César, é i paré ke in zour ou lot, ou fé séga. Oui, voilà, bin, zistoman, dan linspirasion ma vi la, bin, mi té pou di lo beatmaker ki suiv amoin osi, di, bin voilà, tap in séga é nou va éséy séga pou le pèp. Bin voilà, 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 hein. Voilà. Ou na in dernié klip, hein, out dernié klip ki vien de sortir la, la, oui, oui, de la foré la, hein. Koman i apèl se morso-la ? Tue le temps. Tue le temps, hein. Oui. Donk sa, sé la sézon 1, hein. Le morso nou la fé talèr, sé sézon 2. Non, lé pa le mèm tit, li. Ali, sé pa dedan, la, hein. Non, ouais. Tue le temps. Tue le temps. Tue le temps, sé koi, hein ? Tuer le temps, oubien sinon tuer le temps, c'est-à-dire assassiner le temps ? Non, tuer le temps, sé nou dé la, nou asiz, nou tué le tan. Nou tué le tan. Nou diskit de bone shoz é voilà, tuer le temps en faisant, en discutant, en apprenant, voilà. Ah, d'accord. Parce que tout le temps passé est un temps mort. Non, sé pa in tan mor, sé in tan ke la aport aou dé trik, mé an tuan le tan, sera mié pou le fitir. Ah, d'accord, ouais. Faut tuer le temps, alors. Voilà, fo tué le tan konmsa. Ah, ouais, ouais. Généralement, sé demoun na pa rien pou fé, i di konmsa, sa tué in pé le tan. Oui, bin, ah, voilà, apré, i dépan koman i tué le tan. Ah, ouais, ouais. Si pou tué le tan pou fé dé bétiz, sé rien. D'accord, voilà. Ok, alors, écoute, nou regard se klip-la tout de suite é nou fini la-dsi osi dan sèt émision ki apèl L'artiste de la semaine. Ou lété l'artiste de cette semaine sur Kanal Austral. Ah, nou lé trè kontan de resevoir aou isi mèm Bassin Labou, parske sé dernié tan, nou délokaliz in ti pé de tanzantan. lontan. Ah, mé lé bien, lé trè bien, franchement. Histoire d'être un petit peu plus dans la nature, histoire d'être un petit peu plus inspiré quand on vient ici. D'ailleurs, les après-midi comme ça ici, lé chouette, hein. Ah, très bien. Sauf qu'un petit peu long, hein, parce que quand tout le monde i vé jouer un petit peu ici, là, lé quand même assez long les après-midi ici. Et l'artiste de la semaine avec un premier clip, hein, ce que nou sa voir la. C'est le premier clip, ça ? Non, non, non. Non, lavé d'ot ankor ? Il y a d'autres, oui. Na d'ot ankor. Oui, oui. Eh ben, nou nora l'occasion de voir d'autres clips comme ça chez nous sur Kanal Austral. D'accord, super. Un petit message avant de savoir ? Ben, le petit message ke mi néna pou pasé, ben, déjà, merci Kanal Austral d'avoir, voilà, ke nou vien si zot plato konmsa, bien accueilli, la nature, franchement, chapeau, chapeau là-dessus. Et après aussi, ben, le message ke mi néna a pasé, c'est le futur, sé nou ki konstrui ali, é si nou batay pa pou arivé, ben, la, nora pa rien pou se pasé. Nou va fé toujour tourn dèrièr ron, é voilà. Voilà mon petit message ke mi néna pou pasé, en espérant, voilà. D'accord, alors, ouais. En tout cas, ça, il faudrait se sortir dans ce rond-là, là, aller tourner un autre côté, dans un triangle, dans un carré, mais le problème des ronds, lé pa très, très bon. Voilà, ouais. Ou atéri toujour à un moment donné au point de départ, hein, c'est ça. Voilà, voilà. É i avans pa, la. Na toujour in sant é nou tourn, nou revien au centre à chaque fois. Voilà, voilà, ok. En tout cas, merci beaucoup, hein. Ben, merci, merci. Merci, nou retrouv la prochaine fois dans une nouvelle émission, alors. Ok, super, pas de problème. Maintenant qu'on connaît le chemin, qu'on est ici et tout. C'est bon ? Franchement, merci. Ouais, nou fini avèk in clip ki apèl Tue le temps. Tue le temps. Lé bon ? Allez, ben, nou osi, nou retrouv la semaine prochaine dans une nouvelle émission de l'artiste de la semaine sur Kanal Austral, bien entendu. 27 Hearts Beats. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Ma mont aou sèt ou koné. Ma mont aou sèt ou koné. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Ma mont aou sèt ou koné. Ma mont aou sèt ou koné. La sèt ou lé soi dan son kèr, li azout in doulèr, in bonm nikléèr. Ti frèr fini pran lanplèr, donk li tir dési, zèt fini pri son kèr. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Ma mont aou sèt ou koné. Ma mont aou sèt ou koné. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Ma mont aou sèt ou koné. Ma mont aou sèt ou koné. Maman, on est brisé par le monde. Maman, maman, on est brisé par le monde. Maman. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Ma mont aou sèt ou koné. Ma mont aou sèt ou koné. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Ma mont aou sèt ou koné. Ma mont aou sèt ou koné. Kou bay fé èk banna, zordi tout zot i vé rékolté. Si zot té rès konm ma, la lang kréol lété èkstèrminé. Sou bat ou sou bat pa, mèm rézilta, tu seras éliminé. Sou bat ou sou bat pa, sou bat ou sou bat pa. Alon tue le tan, alé vien oir moin. Alon tue le tan, alé vien oir moin.